Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Yawqghaq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Nymq-mr yawqghaq navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, iqnan khawf muiq-eu aryamq ca-eu aryamq-anr nawmaf naeq-aer partanq puq lar ma. Yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dovdov-aer jawrluf-awr, guiqlanq dawq dovlar-eu gar narhaq geuf-eu laer laeqhmq taq taef-a laer noeqmawr luf ma de. Guiqlanq huiqma. Miqyaer bosav laf luf-ur. Teu uqtaf, narhaq luf-eu deuq yawqghaq navluf Miqyaer-euq muiq-eu jaq-eu tsaq-eu dawr-eu guiqlanq yawdzanr yanya luf-ur. Uqduq tanq ma de. Yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dovdov-aer yadaef yajawr-awr, yamr yajaq yakhawf yadawr ni, yawqnan navluf Miqyaer hawteq hawpir-awr bosav laf taef-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf-eu taqbyaer, ghaqbyaer taqbyaer, yawqnan navluf khardov lar ngae or-awr nae, nuima kuirnuiv-anr nawqtaeq-awr, mrmyawf mr-eu laqga tiqkhaer khaeq taq-awr narhaq sher. Mr-eu laejae-eu deuq-aq, mr ngae saq ngar laer-aq, jaqle ngae yawkuir yajaq mae. Mr ngae sharsuq ni yuf byov-eu tsawrhaq, yuf ngae yawshar lof-aer jaqle ngae tiqjeq-iq maqjav ni, siqloer dawqhaq khawf maqpuq ni yamaeq saef-eu mae. Teugar dur mae de. Miqyaer dawqkawq-anr narhaq geuf-awr dzawgeuf-eu laejae-eu deuq-aq, guiqlanq ya yir baw yir ya nuisar of-eu jeq maqcaevler nyani yanya taef-a. Nymq-mr dawqdaq tiqdawq aer ma. Narhaq sher. Aqcawq-anr maqdaef tsaq maqdaef canr nya-eu tsawrhaq, yawqha-euq nuinoeq nuima taef-aer geuf-awr, aqcawq-euq dawq-anr maqnarhaq-eu uqtaf maqgeuf-a. Teumirnae, aqdzawq argan lof-aer dur-eu mae. Aqdzawq argan-aq, aqcawq-anr maqdzawgeuf-a. Yawqha ghaq maqgar-eu taef-aer geuf-eu mae. Teubaqda nae, yawhaiq maeqnan safdawr-eu jeq caw-awr, daqga mir-anr dawqdoer par caw lanq-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq, ircuf tmq naf lof-aer naq-awr, yaqsiq tsawrganr-aq, lawrbaq ir yoer ga-eu lof-aer ga-eu mae. Tsawrhaq-euq myavpyawq narmaer-anr haw-awr nae, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq-anr guirghof tif-eu ghaq maqtsaq-a. Aqdzawq argan maeqluf-aq, iqdaeq iqcae maeqkhaeq pyeuf-awr, argan-euq khaqmae darcuir shardiq-eu mae. Aqdzawq argan gan-eu deuq-euq khaqmae-aq, yawqha-anr lavsaq lavyanq-awr lavcawv-eu duqkhanq pyeuf-eu mae. Yawqha-euq maeqluf savshir lawrjmr-anr, yawqhar yawqha pafler lanler-eu mae. Aqdzawq argan gan-eu tsawrhaq deuq-aq, dawqdoer savkhoeq-eu dawq jarkuir jarmir-anr dur-eu mae. Shaqyoeq saqlaq-anr keuvni nyiq ler-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Jarlif-eu dawqkawq-anr maeqnaeq ma de. Iqnan yagaq-eu dawqkawq-aq, cawq bawbaw-aer gar mr-eu garkawv maeqnaeq ma de. Nawr, ngar maqmr nya-eu jeq mrnya-awr, nawr, ngar maqmr nya-eu jeq mrnya-eu gar gm-awr mr nar-aq, gar yawhuiq jeq mrdov laf nya taef-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, ghawrmawr tiq mawr taef khawf, arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Arsaer khoerdeuq yawmyaq khawf, ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuf-eu khawf, Kali khawf khoerlof-aer dur-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq ghae-eu cawq baw-awr yamr-eu ta. Cawq cawq baw-awr gar mr-eu tsawrhaq nuima taq-euq oeq tiv jav mae. Tiqtiv-aq, tiqjeqpaq lavmuiq lavpar mawf-eu mae. Nyiq tiv tiqtiv-aq, aqcawq naeq-aer gm-awr mr-eu mae. Smq tiv tiqtiv-aq, tiqjeqpaq lavmuiq lavpar mawf-eu tsawrhaq-anr cawq gm-eu mae. Oeq tiv tiqtiv-aq, cawq cawq baw-awr mr-eu tiqjeq-aq, cawq-anr guiqlanq bipyeuf ni mrdov laf mawf-eu tiqjeq mae. Teumirnae, gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, heu oeq jeq aq jov-aer gardanr coeq la laer yawmuiq-aer narhaq-awr dzawgeuf-awq. Aqjeq ghae-eu cawq baw-awr yamr ta. Cawq baw-awr gar mr-eu tsawrhaq nuima taq-euq oeq tiv jav mae. Tiq ghaq taef nar, baf maqghaq par maqmr-eu mirnae, cawq baw cawq gmr nar, tiqjeq mrpar lavpar mawf ngae yawawq mae. Aqkaqyaq-euq dawqdaq aer-eu, yarma tiq ghaq taef-aer mrnya khawf, nymrma tiq ghaq taef-aer maqtsov nya-a. Tsawrhaq tiq ghaq taef-aer pu maqtsov nya-a. Sanqma tiq bawr taef-aer yarsaq maqjeq nya-a laer daqtaq-euq mae. Teugar durni, tiq ghaq taef-aer gar yawhuiq maqmr pyeuf nya-a. Teubaqda nae gar yawhuiq tiqjeq mrdov le laer noeq-eu ngeur-eu nar, tiq ghaq paq-anr nae danq yabae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 24, yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu gharduq sarkir pyeufni, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr taf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu mirtsaq doeni maeqnaeq-ir taef-a. Khoernar, arsaq saq-eu aryamq keuvle taef-a laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq tiv tiq tiv aer-eu, aqcawq naeq-aer gmr-awr mrmawf-eu mae. Yawqha taef-aer maqmr-a. Aerkhawf, tiq ghaq na-aq, le paq-aer maqghae-a. Tiq ghaq na-aq, maqle mawf-a. Tiq ghaq na-aq, maqle nya-a. Aqyawf naeq-aer bijawr-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq-ir-eu laer, Yeqsur aqyawfmaf-euq lafkhoer tsawrhaq 12 ghaq-anr caer-eu mae. Maqkuv yawhuiq 4, yawnyir 14 lafkhoer-eu, siqyoeq saeq-eu-aq, Miqyaer dawqkawq saeq gar aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smq tiv tiq tiv aer-eu, tiqjeqpaq lavmuiq lavpar mawf-eu tsawrhaq-anr cawq gm-eu mae. Nuinoeq nuidur tiqgar tsaq-eu tsawrhaq naeq-aer gm-awr mr-eu mae. Nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni jan-ir-awq laer, Maqtaeq yawhuiq 28, yawnyir 19 lafkhoer aertaq-euq mae. Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer hawr-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae janlar-eu deuq-anr ircuf shawr naeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr dawq khar biftaq-euq yawqjeq navluf, aqyawfmaf narhaq-awr caw tae ni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Ngar nawmaf naeq-aer mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni jawr ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawq baw-awr gar mr-eu nuima taq-euq artiv arsaq saq-eu oeq tiv tiq tiv cawq baw-awr gar mr-eu tiqjeq-aq, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni mrdov laf mawf-eu mae. Kalizaq deuq-euq lafkhoer kuflar nyani maqaer, aqcawq-euq gharduq gar mrnya larni maqaer, Kali-euq ghawrmawr huiqlar manrlarni maqaer, aqyawf lafsawq ghawqmya jeq biflaf-euq mae laer, Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu mae. Aqdui dawqtawvluf jan-eu jeq lafkhoer maqaer, Miqyaer-euq zaqyo-anr siqnya-eu jeq lafkhoer maqaer, nuima tiqsiq taef-aer taqnya lar taef-a. Jan-eu jeq lafkhoer aqdui tsawrkhav khavlar-awr, Kali byan lof-aer aqdui khawf byanlar taef-a. Khoerngae jawr, aqdui-aq, jan-eu jeq lafkhoer zaq lof-aer maqpar pyeuf-aer, aqcawq-anr tsawrganr ganr-awr garma sheuqbanq naeq-eu tsawrhaq deuq-euq maershuir jaqlaer bawlar ngae, aqdui-anr maqbaw pov maqbaw lav nya-a. Ghoer-eu gaq-euq nuima anr-eu lafkhoer, yawtsaq yawdawr jeq taef-aer ngaeq-awr, aqdui-euq uqduq pyeuf-eu Kali-euq lafkhoer yawqjeq navluf yabi huiq yabi manrlar taef-a. Uqduq khoersiq uvlanr-eu uqmov ghawrmawr arsaer dawqtawvluf tiqgar tsafler-awr, uqduq-anr ghaq yurtaq-euq yoeqtsuif yoeqlaf deuq nae tiqsaer tirsaer tsoftsaf jirtaq-euq mae. Arsaer aqyawf saer aqyawf yawqha-euq gar mr ngae, ghawrmawr mawrlan-aer huiqlar-awr, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer ghaqkhav dzaeqlar-eu mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv nyiq jeq tiqjeq cawq baw-awr gar mr-eu aqjox-aer gardanr coeq ta laer narhaq-euq mae. Smr jeq tiqjeq toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Tiqjeq-aq, nawr tiqjeq-iq yasmq ir-eu maqngeur-a. Nyiq jeq-aq, cirkanq tiqkanq taef-aer aqcawq-anr keuqdof naeq-eu taef khawf, cawba naeq-eu jeq pyeuf mae. Lurkaf yawhuiq 6 yawnyir 38 lafkhoer-eu, aqcawq-anr bif-awq. Nawmaf aqcawq-anr bif nar, Miqyaer nawmaf-anr biflaf taef-a. Miqyaer nawmaf-anr bifnaeq laf ngae, byandui dui-eu caerpaeq-anr nae paeq-awr, daeqteur yufteur-eu uqtaf, pucu cuni tawv anr-awr, nawmaf-euq paerkhanq paerdanq-anr saev-anr naeqlaf taef-a. Nawmaf nae aqcawq-anr khar bifnaeq-eu myavni, Miqyaer nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq noeqtmq khar yadzaeq-eu mae. Yawgav gav ngae, nyiq ghaq tiqgar yuf nar lmrlar-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef nar, yawqhar yawqha aqjox-aer lavlmr nya nmr laer aer-eu mae. Dawqtsov yawhuiq 4, yawnyir 11, 12 lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu mae. Dawqtsov yawhuiq 4, yawnyir 9 hawr-eu 10, tsawrhaq nyiq ghaq tiq ghaq navmaqtser gardanr coeqdzaeq-eu mae. Nyiq ghaq gm nar, gar yamyaq dzaeq-awr, tiq ghaq coq-ir nar, tiq ghaq gheu tur naeq nya-eu mae. Aerkhawf, yawqha tiq ghaq taef-aer jawr-eu coq-ir nar, tiq ghaq-iq gheu tur naeq-eu maqjawr-eu mirnae shaqdui dui mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawq baw-awr gar mr nar, tiq ghaq tiqjeq dzaq-anr dawqtaeq nya mae. Tiq ghaq taef nar, nyiq jeq dzaq-anr luf maqdawq taeq nya-eu mirnae shaqdui dui mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq laer aertaq, cawq baw-awr gar mr-eu garkawv mae. Aqjeq mirnae cawq bawbaw-aer yamr-eu taq, bafpaq-aer tsaqlar nar yabaf, ngawqpaq-aer tsaqlar nar yangawq mae. Cawq maqbaw nar, arnavni shaq-eu nga. Teu uqtaf, huiqdui dui-eu tiqjeq nar, yawqha gar yawhuiq mrhuiq ma laer noeq nar, tiq ghaq taef nar, gar yawhuiq maqmr pyeufdov laf nya-a. Aqkaq-euq dawqdaq tiqdawq jav mae. Tiq ghaq taef nar, yarma mrtser khawf, nymrma maqtsov nya-a laer aer-eu mae. Teumirnae, cawq ya cawq baw-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur khawf mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf naeq-aer gar mrcawq tsawrhaq 12 ghaq tserdov taq-euq mae. Aqyawf tiq ghaq taef-aer irnya larnya khawf, cawq maqbaw, cawq maqcawq gm nar, shaqdui dui mae. Teumirnae, Yeqsur khawf zaqlanr 12 ghaq-anr tserdov-awr, guiqlanq dawq bimaeq ir-eu gharduq nyiq ghaq tiqpaw nyiq ghaq tiqpaw laer bi ir-eu mae. Teumirnae, 12 ghaq-anr tserdov-eu mae. Teu uqtaf, Yeqsur aqyawf yawqjawr navluf mirtsaq khoertav jawr-eu maqngeur mirnae, gar bimr yaf-euq gharduq zaqlanr deuq-anr tserdov taq-euq mae. Teumirnae, Yeqsur aqyawf mq khoertav-anr ghofdav ler ngae, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni nawmaf heugar nae dov-ir-awr, mirtsaq khoertav doeni ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni maeqnaeq ir laer khaertaq naeq-eu mae. Nawmaf nae khar ir keuv khar maeq keuv ir-euq gar, ngaq-anr janlar-eu deuq-anr ircuf khawf shawr naeq yaf-awq. Ngaq nae nawmaf-anr khar maeqnaeq-eu dawqkawq dawqtawvluf, aqyawfmaf narhaq geuf nyani maeqnaeq tsovnaeq yaf-awq. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf gharduq sarkir pyeufni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu mirtsaq khoertav doeni maeqnaeq ir-awq. Mirtsaq khoertav gaqdoe ir jir ngaejawr, arsaq saq-eu aryamq khawf keuvlar taef-a laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq caer-euq-aq, aqyawf naeq-aer gar bimr caw-eu gharduq caer-euq mae. Maqkuv yawhuiq 4 yawnyir 14 lafkhoer, Yeqsur nae maeqnaeq-eu garkawv deuq mae. Siqyoeq saeq-eu jeq-anr nae Miqyaer dawqkawq maeq-eu garkawv maeqnaeq-eu mae. Teumirnae, siqyoeq laer aer-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr aerkeuv taq-euq mae. Garma-anr ga ir-eu siqyoeq lof-aer dur-eu tsawrhaq tiqdeuq khawf jawr-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq siqyoeq saeq ngae, garma-anr khawf ga ir-awr, garma mirnae tsawrhaq ir ir lar lar-aer nawq nawq-aer can-eu mirnae, nawq pyaev nawq laev jir-euq mae. Maqnawq pyaev jir ni tiqnuiv nav par jir-eu khawf, arjir gale-awr ghovjaq shaw-eu mae laer aer-eu mae. Garma-aq, Miqyaer dawq yagaq-eu tiq ghaq maqnar khaqgeuf ni jadoer-awr, par gaq anr taq-euq tiqdawq navpar anr-eu khawf, naef nae yurdov dzae gar aermawf-eu mae. Nymq-mr jawr-eu tiqpav na deuq khawf, teulof-aer dur mae. Miqyaer dawqkawq-anr maqnar khaqmaw-eu uqtaf, ja bu ja doe-awr myavnav-eu mae. Heudeuq-aq, garma-anr gar ir-euq siqyoeq khoer nuipyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq baq-eu khaqlo lo yar-anr gar ir-euq siqyoeq-anr dur-eu mae. Mirtsaq baq-eu mirnae siqyoeq daeflar-eu khawf, duqcir maqtoeq naf-ir nya-aer, uqtsar khavlar-awr lanlar ngae, nyoeq-ir kov-ir-awr, arsiq maqsiq le nya-aer, shirkhav shaw-eu mae. Heulof-aer mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, Miqyaer dawqkawq yagaq ngae, laqkhaq caertavni khageuf-awr jan-eu mae. Aerkhawf, uqtsar khavlar ngae, mirtsaq baq-eu mirnae duqcir maqnaf-ir nya-aer, siqyoeq nyoeq-ir kov-ir-awr shir-eu lof-aer, shaqyanq jeq maqaer, murjur jur-eu jeq maqaer, ciqtanq ciqtuv lar ngae, jan-eu ghaq baq-eu mirnae maqghaqler-aer byaerdzae shaw-eu tsawrhaq deuq-anr aer-eu mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-euq nuima-aq, bawrtsanq arpaf bawpov bawpar-eu lof-aer, povlir povlav-aer aqgeu paw galar nar, aqgeu paw pyawr-eu tsawrhaq mae. Smr jeq tiqjeq, tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, aqgan gan yar-anr ga ir-eu siqyoeq-anr dur-eu mae. Aqgan yar-anr ga ir-euq mirnae huiqlar ngae, aqgan naeq-aer huiqlar-awr, aqgan bawduv yawmaer mirnae, aqgan nae bi uvtaeq taq-awr, arsiq maqsiq le nya-a. Heulof-aer mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, Miqyaer dawqkawq-anr yagaq-awr khageuf-eu khawf, Miqyaer dawqkawq-anr navmaqtser bawle yale-eu jeq, smrmuiq smrbaw baw-eu jeq-anr taef-aer sharnoeq-awr pov-awr, khoer-euq maeqnan taef-aer khanqlanr lanr-aer caw tae ghae-eu tsawrhaq deuq mae. Miqyaer dawqkawq-anr yagaq-eu khawf, aqgan bawduv nae uvtaeq taq-eu lof-aer, khanqlanr-eu jeq nae uvtaeq taq-eu mirnae, maqhuiq maqmanr lar nya-a. Nymq-mr jawr-eu Kalizaq deuq ghawqmya ghaq khawf, aqgan gan yar-anr ga anr ir-awr daeflar-eu siqyoeq teunuiv-anr dur-eu jawr-eu mae. Pyurshuir maeqnan zanqler taq-awr, smrmuiq smrbaw bawlarni taef-aer daefbyov luf-eu naef laqkhaq caer nuikhanr shirni daefluf-eu Kalizaq ghawqmyani jawr mae. Kalizaq ma laer Kali-euq tsawrmyanr taef-aer pi-awr, nuinoeq nuidur nuima-aq, byawq-eu lur-eu caer-eu pyurshuir maeqnan bawle yale-eu maeqnan irghae-awr, maqboeq dircoerni-euq heudeuq nae bi uvtaeq taq-awr, heudeuq-euq arsiq bisiq le-eu laer maqngeur-aq, Miqyaer dawqkawq bihuiq bimanr lar-awr, guiqlanq saflar paw arsiq bisiq le-eu laer-aq, maqpar sharnoeq-a. Oeq jeq tiqjeq, tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq mirmuiq-anr ga ir-awr, muiq-ir maer-ir-awr, arsiq ghawqmyani siqle-eu siqyoeq-anr dur-eu mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, Miqyaer dawqkawq yagaq ngae, duqcir naf-ir-euq lof-aer nuima lafkhoer zifdan ni cuvtaeq taq-awr, bihuiq bimanr lar-awr, arsiq bisiq le-eu mae. Shaqzanq jeq, guvgav jeq, murjur jur-eu jeq maqaer, mirtsaq khoertav kharjav-eu shaqzanq guvgav, uqjeq jaqlaer oe-eu lof-aer oe khawf, awqdaq ciqdaq caer-awr, maqcoq-ir ni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr cuvtaeq iqtaq-awr, bihuiq bimanr lar-awr, arsiq ghawqmyani bisiq le-eu jan if-eu Kalizaq tiq ghaq-anr aermawf mae. Nawr heughaq pyeuflarni laejae-awq. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Arsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawqpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. siqnya, arsaq saq ngae keuvni nawr saqbyav zir. Jalaer laer maqbaw lar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lawrkuv Baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawr jaceuq.